Meie tahaksime siinkohal fookuse pöörata sinna, et me ei unustaks Eesti lapsi ära ja me tahaks korraks zoomida sisse sellesse, millised lapsed meil siin siis on lisaks tulnud, lisaks nendele, kes meil juba olid. Ja sellest räägib meile Maria Urbel, kes on psühholoog ja Ukraina lastega siin tihti kokku puutuv. Nii et hellitavalt me kutsume teda Naša Maša ja me palume sind lahkesti lavale. Nii, see läks nüüd ruttu. Tervitan kõiki. Mina olen siis Maša, aga ametlikult siiski Maria. Väga suur rõõm on siin teie ees olla. Pean tunnistama, et enamus nägusid on mulle võõrad ja ma ei tea, kui palju, millega, kellega teie kokku puutute, aga ma siiralt loodan, et minu siis täna ettekantav teema saab ka teid natuke puudutada. Ja võib-olla veidike etteruttavalt, aga siiski ka ettevalmistavalt tahaksin kohe võib-olla öelda nii palju, et kui ma küll räägin võib-olla siin suuremas osas tõepoolest sellest, missugused lapsed on meiega liitunud või meie juurde jõudnud, missuguses olukorras nad täna on, siis ma leian, et need seisundid või need asjad, millest need lapsed läbi lähevad või kuidas nad mõjutatud on tegelikult abiks selleks, et vaadata ka meie enda lastele otsa. Et me ei pea, kui mõnel ei ole võib-olla sellist lähedast kokkupuudet siin Ukraina lastega ja võib-olla ei pea igapäevaselt selle peale mõtlema, siis ma julgustan samal ajal võib-olla kaasa mõtlema lihtsalt meie Eesti laste osas täpselt samadel teemadel. Et siis ei pea see nii-öelda kuskile väga nagu selliseks kaugeks teemaks minema. Võt. Natukene paar sõna ütlen enda kohta veel, et mulle on see teema isiklikult südamelähedane, sest et ma ise olen Ukraina juurtega, et pool minust on Ukrainast pärit ja olen siis samamoodi kokku puutunud sellega, et osa minu suguvõsast ja laiemast perekonnast on siis siia Eestisse tulnud. Ja kui lastest rääkida, siis kõige rohkem on mul südame peal enda õe tütar, kes on 13-aastane teismeline. Ja kui ma nende asjade peale mõtlen või neist räägin, siis alatihti on tema mul kuskil peas ka. Et siis ilmselt juhtub see täna siin samamoodi. Vot nii, aga siis ma hakkan aga pihta ja üritan vahepeal kella ka jälgida. Ma siis alustuseks tõstatasin sellise küsimuse, et millises olukorras need lapsed on ja nagu Palbo ütles, siis nii mõndagi me uudistest tegelikult loeme ja kuuleme võib-olla ise keskis ja kolleegide käest ja nii edasi ka, kuidas nendega on, aga mulle tundus, et on võib-olla kasulik ka korraks need siia niimoodi esile tõsta punktide haaval, et millised need olulisemad kohad on. Ja mida slaidid on mul tehtud selliselt, et neid saab hiljem vaadata, lugeda. Teksti on võib-olla ka minu enda jaoks natuke vahepeal palju, aga mulle tundus, et see on selline teema, kus teistmoodi võib-olla ei saagi. Ja mida ma nüüd siit rohkem esile tooksin, on siis see, et mulle näib ja nii palju, kui ma olen lastega kokku puutunud, õpetajatega, kes on Ukraina lastega kokku puutunud, siis tihtilugu tundub kogu see olukord, mis nendega on juhtunud, sõda ja siia tulek ja siin kohanemine, et tundub üks suur tükk, mida võib-olla vägisi tahaks ka nagu kuskile eest ära tõsta, et asjad võiks juba nagu kuidagi laabuda ja paremini minna ja mugavamad olla
ja sujuda, aga sageli see ei ole nii, sest see olukord on natuke keerulisem, kui ta võib-olla meile pealtnäha isegi tundub. Või kui me tahaksime teda võib-olla näha, ma arvan, et asi on vahel selles ka. Mis siis minu arvates on sellised olulisemad kohad, mis jäävad võib-olla pealispinna alla, on esiteks siis see, et juba see traumaatilise kriisi läbielamise protsess on üsna segane. Ma räägin sellest natuke kohe varsti lähemalt. Ja võib-olla pealtvaatajatel või kõrvalseisjatel on vahest sellest nagu keeruline aru saada, et millest inimene või antud juhul siis laps tegelikult päriselt läbi läheb. Teiseks, paljud nendest lastest on kokku puutunud hoopiski sellise lumepalli efektiga, kus see stress on akumulatiivne. Ehk siis meilt ei ole ainult see sõda faktina see, mis neid traumeerib või need raskesse olukorda paneb, aga kõik muu, mis sellega kaasneb, ehk siis migratsioon ja tegelikult ka kohanemine võõras kultuuris. Ja mul on siin välja toodud ka need 2 sõna, mida on hakatud viimasel ajal sagedamini kasutama. Just võõras siis kultuuris kohanemise kohta on sekundaarne trauma. Ja tundub, et meie siis hetkel antud juhul ja eriti haridussüsteemis siis põrkumegi tegelikult, mulle tundub, just selle teema vastu päris palju. Ja üks teema, mis veel niimoodi libiseb igalt poolt nagu läbi, ma just ütlen pealispinna all, sest et ma ei tea, kas see on keeruline teema, ta ongi keeruline muidugi ja võib-olla lahendused on väga keerulised tulema, aga on siis see viimane punkt, et päris paljud lapsed õpivad nii meie koolides kui oma koolis edasi. See on päris ränk, et paraku ma näen seda ka enda näiteks õetütre pealt, kelle ema on otsustanud, et nad tahavad praegu niimoodi teha ja see on tohutu suur stress, et lisaks kõigele muule, mida nad on juba läbi elanud, siis oma nii-öelda igapäevaelu jätkamine ja hariduste jätkamine on päris suur väljakutse. Rohkem, ma arvan, kui meil isegi on võimekust seda mõista. Mis siis suurendavad veelgi vaimse tervise probleemide tõenäosust nende laste puhul, on juba, nagu ma ütlesin, siis akumulatiivne stress, ehk siis nad puutuvad kokku lisaks faktile sõjast, kaotustele ja siia tulekule veel tegelikult ka kokku siis üksindusega, ebakindlusega tuleviku suhtes. Ja mina olen isiklikult näinud ja aru saanud, et need on omakorda väga mõnel juhul ka juba iseenesest traumeerivad asjaolud. Ja muidugi siis ei puudu veel ka need hetked, et mõne põgeniku perekonnas on juba ees päris sügavad traumad ja tõsised probleemid. Samamoodi, millega ilmselgelt tegemist tuleb teha, on see, et need lapsed, kes meieni on jõudnud koos oma traumeeritud vanematega. Ehk siis mingis mõttes nende laste psüühika on sellises, kuidas ma ütlen, nagu surnud ringis võib-olla mingis mõttes, et kui nende kõrval on vanemad, kes ei tule ka endaga võib-olla kõige paremini toime või kellel ei ole piisavalt tuge, et endaga toime tulla, siis need lapsed jäävad sellisesse surnud ringi oma traumatisatsiooniga, et neil ei ole piisavalt täiskasvanulikku tuge, et toime tulla. Lisaks veel ei ole üldse tegelikult meil vist isegi kindlaid numbreid selle kohta, kui palju neid lapsi, kes üldse kooli ei ole jõudnud siin Eestis, kes on kodus. Ja selgelt nendel puudub tegelikult kooli näol või kas või lasteaia näol ka tegelikult väga oluline struktuur, mis tagab tegelikult sotsialiseerimise ja ka arengu. Et need lapsed on veel erilisemas olukorras ja meie silmad ja käed tegelikult alatihti üldse ei ulatugi sinna, et kuidas nendel läheb. Ometi on nad meie ühiskonna osa praegu, et varem või hiljem
sõltuvalt sellest, mida nad otsustavad oma tuleviku osas, aga varem või hiljem jõuavad ka nemad võib-olla rohkem pilti ja seal on juba siis uued väljakutsed. Ma räägikski nüüd natukene lähemalt siis sellest kriisiga toimetulekust ja mul on siin selline skeemikene, mis mulle tundus, et kõige paremini lihtsalt näitab natuke seda, kuidas psüühika siis tegelikult toimib selliste väga keeruliste olukordade puhul. Ja kui siin on näha, et kui me võtaks selle keskmise osa, kõik selle sigri-migri sealt ära, siis võib-olla jääks isegi päris ilus pilt alles, et kuidas asjad võiksid minna. Ja ma arvan, et enamusele ilmselt on kõik need kriisi läbielamise etapid tuttavad, aga sellegipoolest Ukraina lastest rääkides ma leidsin, et ma ei saa nagu kuidagi üle ega ümber, et see esile tuua ja veel mõnedest nüanssidest siia siis juurde rääkida. Ja peamine mõte siinjuures on lihtsalt meelde tuletada seda, et kõik need etapid, olgu neid siis ühe mudeli järgi 5, teise järgi 50 või 100, kõik need etapid on lihtsalt osa kriisiga toimetulekust, kelle iganes siis psüühika jaoks, aga oluline on see, et sageli need etapid esiteks ei ole kõik läbitud, ehk siis inimesed on väga erinevad, me ei läbi kõiki neid asju korraga, mõni läbib, mõni mitte. Teiseks, need etapid ei ole järjekorras, ehk siis nagu see sigri-migri siin keskel näitab, et suure tõenäosusega ka need lapsed, kellega me kokku puutume, on väga erinevates etappides ja ükskord, kui tundub võib-olla, et on täitsa lootusrikas olukord, siis järgmisel päeval võime avastada, et see laps on ikkagi päris tugevalt eituses. Ja see on reaalsus, et seda on nagu, minu jaoks ongi see võib-olla üks koht, kus ka ma ise põrkun sellega, et me oleme lihtsalt õpetatud nii mõtlema, et tahaks väga lineaarselt liikuda ka nendes asjades, aga reaalsuses see tegelikult tõesti nii ei ole ja ka mina pean endale meelde tuletama neid asju, kui ma nende lastega töötan või kokku puutun ja see aitab mind siis selle juures, et normaliseerida seda, mis nendega toimub. Ma natukene, nagu te näete, siis võib-olla mõned ei näe, aga mul on siin alla nurka pandud paar asja juurde, mida tegelikult sellel skeemil ei ole. Ja need on siis meeleheide, mida ei ole siin otseselt välja toodud, on küll erinevad tunnete puhangud on siin ülevalpool üks selline koht ja hirm ja väljapääsu otsimine, aga täiesti eraldi etapina tooksin mina välja ka sellise meeleheite seisundi. Ehk siis põhimõtteliselt on see koht, kus inimene mõtleb selle peale, mida ta peab edasi tegema üldse, kuidas olla. See on natuke nagu selline peaga vastu seina jooksmine või löömine, sest lihtsalt ei ole arusaamist, kuidas oma eluga edasi minna. Miks ma seda välja toon, on see, et võib-olla kui me ei pruugi seda näha lastes, esiteks juba sellepärast, et lapsed ei kommunikeeri neid asju nii, nagu võib-olla me oleme harjunud neist mõtlema, aga teine punkt on see, et lapsevanemad, kelle kõrval need lapsed on sageli selles kohas. Võib-olla nüüd juba aja möödudes mõned veidi vähem, mõned ikkagi endiselt veel on. Aga fakt on see, et lapsed on väga mõjutatud sellest, mida nende vanemad läbi teevad, täpselt samamoodi selles kriisiga toimetuleku siis niisuguses orus võib-olla või protsessis. Ja teine väga oluline nüanss on dissotsiatsioon. Miks ma olen need siia allapoole pannud, sest nad kusagil siin, ütleme, viha, hirmu ja depressiooni vahel kipuvad ilmnema, seesama meeleheide ja ka dissotsiatsioon. Ja mis see siis on? Tegelikult, kui väga lihtsas keeles sellest rääkida, siis on see
seisund, kus inimese psüühika natuke nagu pakib need rasked asjad ära kokku ja jätab kõrvale. Ja pealtnäha võib see kõlada, inimene võib ka ise niimoodi seda väljendada ja see võib niimoodi välja paista, et ta ei tunne midagi. Et lihtsalt nagu ei olegi mitte midagi. Et jah, faktid on nagu teada, olukord on selge, aga tundeid justkui nagu ei ole. Et natuke nagu selline imelik rahu võib see olla teiste sõnadega. Võib-olla natuke isegi tundub, et selline ükskõiksus või veidi selline mehaaniline olek. Ja kui puutute kokku sellega, kas ise või näete võib-olla mõnes lapses, ka täiskasvanus, siis võib olla väga tõenäoline, et nad oma kriisi läbielamises on just selles etapis, kus kergem on need asjad lihtsalt ära panna, sest aju ei tule nendega sellel hetkel toime. Ja siis ma tooks veel siit esile mõned asjad, mis on juba siin pildi peal olemas. Ja selleks on näiteks seesama eituse faas. Mulle tundub, et võib-olla see on minu isiklik teema, aga vahel eitus tundub, et on selline asi, kus inimene lihtsalt eitab, et üldse midagi juhtunud on. See on vähe tõenäoline ja me ei puutu tegelikult sellega enam üldse väga kokku, et kõikidel on faktiliselt teada, mis on juhtunud, kuidas asjalood on. Ja mida ma lisaks siia juurde, et eitus võib tegelikult olla ka see, kui laps, ja mina olen seda just Ukraina laste käest päris palju kuulnud ja ka Eesti laste käest, et tahaks, et kõik oleks nii nagu varem. Et tahaks, et kõik lihtsalt läheks tagasi nii nagu oli, omadele kohtadele, et kõik võiks edasi minna sealt kohast, kus ta nii-öelda nagu pooleli jäi. Ja võib-olla me ei ole harjunud sellest nii mõtlema, aga see on ka eitus, omamoodi eitus. See on selline natuke peenem variatsioon sellest. Nii et võib-olla see on selline hea meeldetuletus ja väike nüanss, mida siis vahel märgata, mille peale mõelda. Samamoodi siin ma kommenteeriks seda viha etappi, sest et ma arvan, et see on aktuaalne näiteks koolides praegu laste vahel. Et vahel vihastaadiumis on psüühikal siis vajadus ka võib-olla otsida siis süüdlasi, otsida seda, kuhu see viha suunata. Ilmselgelt ukrainlastel võib-olla on nii-öelda see üks suurem siis vaenlane, kuhu see viha suunata ja lapsed ka väga võimsalt rakendavad seda, et nad väga avameelselt räägivad oma vihatunnetest ja oma siis nii-öelda vaenlasest ja kõigest, mis sellega seotud on. Aga mõningatel juhtudel see viha on suunatud ka ükskõik kellele ja see võib siis koolides ilmneda just konfliktides teiste lastega või ka omavahel tegelikult. Ka ukrainlased omavahel, ukrainlased eestlastega, teiste lastega. Nii et see võib olla ka oluline siin. Ja ma tooks veel esile selle, kuidas enamasti, ütleme, laias laastus psüühika leiab väljapääsu sellest protsessist. Ja mida on tegelikult näha ka laste puhul, ma ise olen sellega mingil määral nüüdseks kokku puutunud. Ma vist enne ei öelnud ka, aga ma lõpetasin oktoobri alguses ühe sellise traumale keskenduva siis teraapiagrupi koos Ukraina kolleegiga, kes on ka psühholoog. Ja seal ilmestusid need asjad, millest ma praegu räägin, väga kenasti. Ja üks variant, kuidas sellest protsessist välja tulla või nii-öelda leida sellele lahendus, on tegelikult jäädagi sinna dissotsiatsiooni mingis mõttes. Ehk siis inimene jääb ootama, et kõik lähebki tagasi vanadele kohtadele, et kõik läheb tagasi nii, nagu ta oli. Ja mulle näib, et päris paljud Ukraina lapsed on mingis mõttes just seal staadiumis, et nad
on nagu justkui ootele jäänud. Et nad tegelevad oma igapäevaasjadega, üritavad siin koolis käia ja õppida ja muud asjad, aga psüühika tasandil, kui hakata nagu sügavamalt vaatama, siis tegelikult on nende aju või psüühika leidnud nii-öelda selle väljapääsu, et me lihtsalt jääme ootama seni, kuni midagi hakkab nii-öelda tagasi siis minema. See on natukene keeruline väljapääsuviis, sest et tegelikult see tähendab seda, et päris lõpuni seda kriisiga toimetuleku protsessi see laps läbi ei teegi. Ehk siis on oht, et päris asjad ja tunded ja sündmused jäävad natuke nagu pooleli läbitöötamise mõttes. Ja paljud siis lapsed seal kohas võtavadki kasutusele siis selle sama ärapakkimise kõrvale ärapanemise nagu mehhanismi. Aga see on lihtsalt nii, nagu ta on, et mõni ei saagi teistmoodi, et ta leiab oma siis kriisiga toimetulekuks just selle viisi, et me ei saa öelda, et see on just halb või hea, aga ta võib olla kahjulik, et ta võib pikendada kogu seda protsessi päris korralikult. Teine viis, kuidas sellest välja tulla, on tegelikult selline natuke nagu ohvri staatuses kinni jäämine või selle väga omaks võtmine. Ehk siis see on see seisund, kus inimene tunneb, et tal on ikkagi nii liiga tehtud, et sellega ei saa nagu enam mitte midagi teha. Et nüüd on kõik väga halvasti ja ka kõik järgnev on halvasti juba ette ära. Et mitte midagi ei saa kunagi olema endiselt, et tal on väga, väga, väga halvasti tehtud, mis ongi nii tegelikult, me ei saa seda ka eitada. Aga samamoodi märk sellest, kui sellel valul ja kriisil ei tule nagu otsa ega äärt just läbitöötamise kontekstis, siis täpselt samamoodi võib-olla rääkida sellest, et psüühika otsib tegelikult väljapääsu sellest protsessist iseenesest. Aga see väljendub siis sellises ohvri rollis tugevalt olemisena. Ja see võib tegelikult rääkida veel sellest, mis on oluline tähele panna, et laste puhul võib see kõnelda sellest, et tegelikult ei ole neil olnud piisavalt abi ega aega oma päris tunnetega üldse kohtuda ja nendega tegeleda. Ja mitte ainult nende tunnetega, aga tõesti kogu selle kahjuga, mida nad on saanud kogeda. Nii et meile kui kõrvalseisjatele on võib-olla see hea või oluline nagu tähelepanek. Ja siis on kolmas viis, mis võiks olla ideaalne variant, on siis selline tasakaalustatud väljatulek sellest protsessist, kus on olnud aega nii oma tunnetega kohtuda ja natuke võib-olla päriselt ka jäädagi sellega, et tahakski, et asjad on nii, nagu nad varem olid, aga samal ajal on olnud võimalus ikkagi kas või osaliselt aktsepteerida seda reaalsust, nagu ta tänaseks on, ja hakata vaikselt vaatama tulevikku, tegema plaane, mõtlema selle peale, kuidas edasi. Ja mulle näib, et just selles kohas vajavadki lapsed võib-olla just kõige rohkem abi, et balansseerida neid kahte asja. Et olla päriselt oma tunnetega, lubada endale kogu seda läbielamist ja tundeid ja kõiki neid faase läbi teha, kas kõiki või vähemaid või rohkemaid, aga seda läbi teha ja teiselt poolt siis päriselt ka tulevikku hakata vaatama. Ja siin on tõesti neil vaja täiskasvanud abi, nad ei suuda seda teha ise. Siis natukene, siin on väga palju teksti. Aga see ei ole juhuslik. Ma leidsin, et kui see ettekanne kuskile jääb või võib-olla õpetajad või teised huvilised saavad selle ligi, siis mulle tundus, et ma natuke tegin isegi nagu enda jaoks seda, et lahterdasin siis selle dramaatilise stressi sümptomaatika siis 4 tasandile. See on käitumuslik, emotsionaalne, psüühiline ja kehaline. Ja
ma olen kindel, et mitte enamus, võib-olla ka peamised sümptomid on tegelikult nagu inimestel teada ja nendest on räägitud. Aga ma panin need siia ikkagi ette. Ja võib-olla siis toon mõned olulisemad või sellised tähelepanemist väärivad kohad eraldi veel välja. Kui me räägime just sellisest posttraumaatilise stressireaktsioonist, siis vähemalt neurobioloogide seisukohast on see midagi, mis jätab ajus muutumatud jäljed. Ja kõik need sümptomid, mitte kõik, aga vähemalt osad nendest sümptomitest, mida siis võib siin järgnevatel slaididel näha, ongi osaliselt tingitud otseselt nendest muudatustest ajus. Ja peamised siis ajupiirkonnad on hipokampus, amügdala ja orbitofrontaalne koor, mis siis vastutavad, kui me räägimegi ukrainlaste kooliteest, siis näiteks hipokampus väga suures osas vastutab funktsioonide eest, mis saadavad õppimist ja mälu. Need on otseselt mõjutatud. Sellest on natuke siin psüühika tasandil veel hiljem näha. Ja palju muud ka, et siin ma ei hakka neid kõik ette lugema, te saate ise silmadega üle lasta ja tutvuda. Ja minu lootus on, et võib-olla mõned neist sümptomitest, kui teie nendega kokku puutute Ukraina laste puhul, aga mitte ainult Ukraina, tegelikult ikkagi Eesti laste puhul ka. Et võib-olla need aitavad natukene vahel vaadata selle käitumise taha või mõtestada seda korraks uuesti, et et äkki siin on midagi veel, et äkki on midagi sügavamat toimumas selle lapsega. Ja kui rääkida nüüd käitumuslikust tasandist, siis üks võib-olla selliseid ilmsemaid märke stressireaktsioonist võib olla see, kui laps läheb väga kergesti endast välja. Ja ma olen natuke rääkinud inimestega, kes koolis siis Ukraina lastega rohkem tegelevad ja nendega kokku puutuvad ja see on üsna laialdane. Et ütlevad küll, et Ukraina lapsed on väga viisakad ja armsad ja toredad, aga samal ajal siis juhtuvad sellised asjad, kus lapsed plahvatavad ja reageerivad agressiivselt või ei tule üldse endaga toime. Siis tegelikult võib rääkida sellest, et see on üpris normaalne reaktsioon nende jaoks ebanormaalsele olukorrale, kui veel niimoodi laiemalt üldse kogu käitumuslikku tasandit kokku võtta. Ja sellel põhjusel siis tegelikult need lapsed võivadki olla natukene ettearvamatud, kohati siis ka võib-olla vastanduvad. See on siis sellisel juhul, kui need sümptomid on rohkem eksternaliseeritud. Ja samal ajal siis võivad olla ka väga liiga kontrollitud, mõnel juhul isegi liiga koostööaltid võib-olla täiskasvanutega, mis on ka teistmoodi tegelikult või võib olla üks käitumuslik sümptom tugevast stressist. Ja ma vaatan, kas midagi on siin veel olulist. Ühesõnaga, need on kõik sellised sagedasemini kohatavad sümptomid on siin olemas. Emotsionaalsel tasandil, nii nagu tegelikult siin juba natuke juttu oli kodudes ja koolides lastest, teistest lastest, siis samamoodi tegelikult ju need meie juurde jõudnud lapsed on täpselt samamoodi lapsed, kes ei ole ka võib-olla nii palju saanud kokku puutuda sellega, et kuidas oma tundeid väljendada. Mõnel juhul ka sõltuvalt perelugudest, täpselt samamoodi nagu meie enda Eesti lapsed, sõltuvad siis peretaustast, ei ole ka. Isegi võib-olla ei võigi neid tundeid väga väljendada. Ja siis juhtub see, et neid tundeid siis kas internaliseeritakse ja või siis nii-öelda väljendatakse või tuuakse esile juba stressireaktsioon. Ehk siis me näeme küll nagu palju emotsioone
väljastpoolt paistab laps väga siis näiteks ärrituna, vihasena ja nii edasi, aga tegelikult täpselt samamoodi kannatab siis see teine laps, kes võib-olla üldse ei paista silma, sest et ta ei näita oma emotsiooni või ta ei räägi nendest. Ja mida ma veel siin ise tooksin esile, on see kõige viimane, mul on need nooled siin natuke läinud ujuma, aga kõige viimane, millega ma ka olen nüüd päris palju kokku puutunud, on lastel see sisemine surve kaitsta emotsionaalse siis raskuse või koorma eest oma vanemaid. Ja ma toon seda esile ka sellepärast, et see on üks väga suuri asju, mis mõjutab Ukraina lapsi, aga tegelikult meie enda lapsed teevad täpselt sama asja. Sõltuvalt jällegi mustritest perekonnas, oskustest ennast väljendada, sellest, kui palju on lubatud ennast väljendada ja nii edasi ja sellest ka, kuidas vanemad ise toime tulevad. Et siis see on üks päris oluline faktor, mis mulle näib, et mängib rolli selles, kui hästi siis mõni laps toime tuleb tunnetega või mitte ja ka sellega üldse oma stressiga, kogu selle traumatisatsiooniga. Et Ukraina laste puhul olen ma seda näinud küll väga palju, et neil on küll raske, aga üks esimesi mõtteid, mida nad kõva häälega välja ütlevad, on see, et ma ei taha teid koormata, teil on niigi raske, teil on niigi palju. Ja see ei ole ka ainult täiskasvanute suunal, vaid nad teevad seda ka omavahel, et mis ma sulle ikka räägin, et sul on endalgi nii raske. Et seda on päris kurb vaadata, aga see näitab hästi kätte, kus on see üks oluline nii-öelda lüliti, et kui laps saab piisavalt turvalises keskkonnas olla, et ta näeb ja teab, et täiskasvanud tulevad sellega koormaga toime ja saavad vastu võtta seda raskust, mis neil on, siis neil on suurem võimalus ka oma survest lahti lasta ja oma tunnetele rohkem ruumi anda. Siis psüühika tasandil, nagu ma ütlesin, tõin veel eraldi välja, on see, et õppimisega võib nendel lastel väga keeruline olla ja ma rõhutan seda, sest minuni on jõudnud igasugused lood, et on õpetajaid, kes on väga mõistvad ja aru saavad ja kas intuitiivselt või on ennast kurssi viinud, aga mõistavad seda, et õppimisvõime on osadel lastel vähemalt väga tugevasti mõjutatud, puudutatud. Et siis on ka vastupidiseid kahjuks näited, et mitte, et ma tahaks väga negatiivsele tähelepanu või negatiivselt rõhutada, aga lihtsalt see on reaalne, et nii on, et mõned õpetajad või mõned klassid võib-olla ootavad nendelt lastelt seda, mida nad antud hetkel tegelikult ei ole võimelised lihtsalt nagu esile tooma või andma endast. Ja mis mul siin on veel alla siis joonitud tegelikult juba seesama vältimine ja dissotsiatsioon. Ma tõin esile siin selle parema eestikeelse sõna. Tegelikult nad ei ole päris üks ja sama ka, aga võib-olla siis meile kergemini mõistetavam väljend oleks vältimine. On siis jällegi üks viis, kuidas need lapsed oma raskustega toime tulevad. Ja miks ma selle jällegi välja tõin, on see, et ma kohtusin sellega väga-väga suurel määral. Et see tõesti algab kuni sellest, et lastel on väga raske jagada seda, millest nad tegelikult on läbi läinud. Neil on väga raske näidata oma tundeid, ise neile sinna nagu ligi minna. Et see on üks päris raske nagu nii-öelda selline võib-olla sein, millega kohtuda, kui nende lastega tegeleda ja kui tahta neid mõista. Ja üks põhjus veel, miks ma olen seda toonitan siin, on see, et need samad lapsed võivad meile välja paista kui need, kes justkui tulevad nagu päris kenasti toime. Et miks ma tahtsin selle välja tuua lihtsalt teile endale mõtlemiseks ja meeles peaks, et võib-olla alati ei ole kõik nii, nagu ta paistab. Et vahel on oluline võtta rohkem aega ja mõelda ja vaadata, kus võib-olla need avaused on ja pakkuda siis oma abi seal.
Ja muideks see vältimine või ka see dissotsiatseerumine on üks psüühika selliseid, ütleme nii, iseärasusi, mis täpselt samamoodi näiteks õpilase keskendumisvõimet väga suuresti mõjutab ja kohalolu ja õppimisvõimet. Ja pole üldse haruldane, kui need lapsed istuvad klassis ja tegelikult neid ei ole seal, nad ei ole teiega, nad ei ole selles protsessis sees. Et sealt on nagu ka väga kerge üle libiseda, sest nii on mingis mõttes lihtsam ka, et ta lihtsalt on seal ja meie teeme oma asja edasi, aga tegelikult on ta oma traumas võib-olla ja üldse kaugel ära. Ja siis on veel terve rida igasuguseid sümptomeid kehatasandil ka. Ja võib-olla jällegi ma ei loe neid ette, aga mis ma välja tooks on see, et mida ma ise olen näinud nende laste puhul ka seal traumagrupis näiteks töötades on see, et nad on tohutult pinges nende kehadki, et vahel piisab sellest, kui ta kehakeelt ka, siin juba Lilian enne rääkis sellest kehakeele tähtsusest, et siin puhul tegelikult täpselt samamoodi, et laps võib rääkida küll ja naerda ja nii edasi, aga tema kehakeel räägib ka väga paljust. Ja need lapsed on tõesti, kehad on väga pinges, neil on raske 2 jalaga maa peal seista. Neil on veel üks oluline asi neil on raske hingata. Ja ma ei tea jällegi, kuidas ja kus ja kas te puutute kokku, aga vahel võib-olla üks kõige lihtsamaid asju, mis te saate teha, on sellele lapsele meenutada, et ta lihtsalt hingab ja lõdvestaks ennast ja ma mäletan, meie isegi selles grupis täitsa aitasime füüsiliselt nendel lastel oma keha tunnetada ja kogeda ja päriselt nagu maa peal seista ja ennast tugevamana tunda, et vahel piisab sellest hästi lihtsatest asjadest, et anda nendele lastele selliseid hästi konkreetseid viise, kuidas oma kehas ennast veidike paremini tunda. Ja, mis siis veel? Jah, see on juba võib-olla selline üldistus kõikidele nendele käitumistele ja emotsionaalsetele seisunditele ja üldse psüükoreaktsioonidele, aga jällegi meile teada tuntud siis 3 sellist põhilist reaktsiooni stressile, võitle, põgene või tardu. Ja ma tõin selle siia esile sellepärast, et võib-olla see aitab ka natuke kergemini neid õpilasi või nende käitumist klassifitseerida ja vaadata seda kui stressireaktsioonina, mitte lihtsalt sellepärast, et see laps on selline või ta ei oska käituda või ta on kasvatamatu või veel miskit. Nii. Ja siis ma räägiks siia juurde natukene seda, kuidas paistab Eesti laste olukord seal kõrval. Ma ise ei ole koolis koha peal, see võib-olla natuke segab mul tegemast mingeid väga põhjapanevaid järeldusi, väga kindlalt midagi väitmast, aga nii palju, kui on minuni jõudnud ja mida ma olen siis kuulnud ja ka näinud natukene, on see, et muidugi kogu see olukord on tõstnud meie enda laste ärevust. Mõnedel rohkem, mõnedel vähem, jällegi rohkem nendel, kellel juba on all endal raskused, kellel võib-olla ei ole üldse võimalust neid asju kellegagi jagada, näiteks kodus oma vanematega, seedida neid asju. Ka rohkem paistab see silma seal, kus näiteks võib-olla klassides või õpetajate seas klassijuhataja neid teemasid võib-olla ei ole käsitlenud nii palju, et lapsed saavad ennast natuke rohkem lõdvaks lasta ja päriselt esile tulla nendel mõtetel ja tunnetel, mis neil on. Aga siis lisaks sellele on jälgitav siis selline grupp lapsi, kes on päris nagu neutraalselt justkui reageerivad, et nad ei ole nagu liiga sõbralikud, nad ei ole ka vaenulikud, nad lihtsalt aktsepteerivad seda olukorda, nagu ta on ja väga midagi erilist ei tee. Siis on teada, et on ka neid, kes on võtnud sellise pigem agressiivse hoiaku, mis võib täpselt samamoodi olla tegelikult üks võib-olla nendest reaktsioonidest. Jällegi meie võib-olla vaatame, et lapsed kisuvad konflikti, aga tegelikult samamoodi reaktsioon võib-olla stressile ja väga ebamugavale olukorrale. Ja kui
Võib-olla seda meeles pidada, siis on võimalik neid lapsi hoopis natuke teise nurga alt aidata, kui mõista, et see on ka nende puhul võib-olla nagu reaktsioon tõesti väga keerulisele olukorrale, sest ka nemad on ju lükatud välja oma mugavustsoonist. Ja siis on seal kõrval veel ka midagi, mida olen märkanud, on niisugune ajutisuse illusioon, tegelikult täpselt sama, mis ka Ukraina enda lastel võib-olla on, et kõik see lõpeb, me oleme varsti tagasi, pole siin nagu midagi, et ootame ära. Et võib-olla samamoodi ka Eesti lapsed tegelikult võtavad siis seal vastu täpselt samasuguse positsiooni, et vaatame, et nagu lükkame kõik muu nagu kõrvale, et küll see kõik nagu muutub. Ehk siis jälle, seal on oht siis Eesti lastega selle, et nemad ka võib-olla ei ole kontaktis oma enda läbielamistega, kui näiteks klassis on palju uusi lapsi või seal klassis on keerulised suhted nende lastega või omavahel. Et siis need lapsed jäävad samamoodi oma tunnetega ja stressiga hätta natukene. Ja siis olema kokku puutunud ka nende lastega, kes on väga abivalmid ja väga avatud neid Ukraina lapsi toetama ja aitama. Ja üks huvitav nüanss, mida ma siis olen oma töös märganud, kui ma olen teadlikuks saanud, et mõni laps näiteks aitab mõnda Ukraina last või ta on nagu endale sõbra leidnud, siis ma olen näinud, et see on midagi, mis pakub neile tohutut tegelikult rõõmu ja tekitab sellist uhkuse tunnet ka. Et seda on hästi südantsoojendav olnud tegelikult näha ja kohata. Ja mul tekkis siit mõte, et minu meelest see on üks võib-olla olulisemaid kohti, kus neid lapsi omavahel nagu kokku tuua, et kui ma siin Valvo enne mainis, et õpetajad on juba valmis nagu suvepuhkusele minema, siis võib-olla tegelikult need Eesti lapsed seal koolides, võib-olla mitte kõik, aga vähemalt osad neist on üks ressurss nende Ukraina laste toetamisel. Ja mina olen näinud, et see võib olla väga neile endale väga oluline kogemus nendele Eesti lastele, kes saavad seda panust anda ja tunda, et nad on olulised. Nii, ja siis ma tõin siia järgi veel nii Eesti kui siis Ukraina lastest rääkides võib-olla ka jällegi meeldetuletuseks sellised olulisemad punktid või faktorid, mis aitavad säile nõtkust siis hoida lastel, ehk siis stressiga toimetuleku sellist jõudlust või ressursikust. Ja üks asi siis on tervislikud toimetulekuviisid. Jälle ei saa mitte kuidagi nagu üle ega ümber sellest, et väga palju on siin roll täiskasvanutel, kes on eeskujuks oma toimetulekuviisidega ja muidugi ka see, kui palju me õpetame nendele lastele neid toimetulekuviise. Ja mina ei tee vahet, et kas Ukraina lastele või Eesti lastele, minu meelest mõlemad on vajaduses. Et me räägime neist asjadest rohkem, miks mitte ka koolides tegelikult jällegi, et need on teemad, mis vist tundub, et väga palju ei käi läbi. Siis on abistav uskumuste süsteem, jällegi oluline on siin see, milline on taust, kuidas vanemad suhtuvad, näevad elu, maailma, kõike juhtuvad, mida verbaliseeritakse, kuidas midagi verbaliseeritakse ja kuidas lastega räägitakse nendest asjadest. Ja muidugi ka uuringud kinnitavad, et üks kõige abistavamaid ja kaitsvamaid faktoreid on siis tervislikud suhted nii perekonnas kui siis väljaspool perekonda, sõpradega, klassikaaslastega ja nii edasi, ka teiste täiskasvanutega. Et jällegi üks justkui nagu teada koht meile, aga veel üks suur meeldetuletus, et minu arust see tänane seminari teema tuleb siit kohast ka nagu tagasi meile, et see kodune olukord ja see, kuidas me omavahel läbi saame ja suhtleme, on võib-olla üheks väga oluliseks faktoriks, kuidas oma lapsi aidata ja kuidas aidata ka Ukraina lapsi. Et nagu Lilian vist ütles, et me ei pea väga kaugele nagu tegelikult minema või vaatama, et alustame iseendast. Ja mõtlesin, et ma toon ikkagi välja, vaatamata sellele, et õpetajad on väsinud ja koolidel on väga suur koormus langenud, aga kool on lihtsalt ja ka lasteaed on, üldse haridusasutus on oluline struktuur lapse sotsiaalseks ja emotsionaalseks arenguks, et ühest küljest see kõlab nagu väga suure vastutusena,
aga mulle tundub, et kui meil on piisavalt ressurssi antud hetkel, siis me võiksime seda vaadata ka kui väga suurt sellist nagu uhkuse kohta või nagu võimaluse kohta, et ahaa, et me oleme nagu tõesti väga oluline ressurss ja seda jällegi lugesin, uurisin natukene erinevaid varasemaid uurimusi ja kool on tõesti üks hästi oluline koht, kus lapsed taastuvad ka ja saavad oma normaalsuse tunde natukene rohkem tagasi. Ja mida teha? Mulle tundub, et sellest vist on täna juba natuke nagu räägitud, et see esimene mõte, et turvaline keskkond, et ma ei hakka võib-olla seda üle kordama. Aga võib-olla 2 alumist punkti, mis just nagu stressireaktsioonide kontekstis võib-olla olulised on uuesti toonitada, et lapse stress võib välja lüüa ka palju hiljem, mitte siis, kui meie arvame, et ta peaks nüüd nagu olema nii-öelda väljas või läbi elatud juba isegi mõnel juhul. Ja siin on mulle oluline siis veel lisandus, et ka turvalises keskkonnas võib see vahel alles ja enamasti tegelikult nii on. Mulle endal tuleb siis oma õe-tütre näide meelde, et vaatamata sellele, et ta ei näinud küll sõjategevust otse pealt, aga sellegipoolest oli oma vanematest nagu sunnitud eralduma ja teise riiki, mitme riigi vahel veel hüplema ringi. Siis ma nägin ka, ma väga niimoodi tähelepanelikult jälgisin, kuidas tema toime tuleb ja väga huvitav oli näha, et alles siis, kui ta oli siis meie kodus, oli rahunenud ja selleks läks 1,5 kuud aega, kui ta kohanes. Kogu selle aja ei olnud tal peaaegu mitte mingeid emotsioone näha, väga ei rõõmu, ei kurbust ega midagi. Et siis ühel hetkel, kui ilmselt, ma arvan, see olemine sai piisavalt turvaliseks ja koduseks, kui aju jõudis kohale, et need on ikkagi minu sugulased, et need ei ole võõrad inimesed ja siin ei tehta mulle liiga. Et siis hakkas ojadena tulema väga palju igasuguseid emotsioone. Et võib-olla see on ka, ma arvan, nagu koolidele ja lasteaedadele ja ka, ma ei tea, mis iganes muudele keskkondadele ka võib-olla oluline meeldetuletus, et kui hakkavad asjad juhtuma, mida nagu enam ei oota, et võiks juhtuda, siis võib-olla see on hoopiski nagu hea, et see on edasiminek. Ja olla siis selleks valmis, et last selles olukorras toetada. Ja viimane jällegi, sellest on täna ka palju räägitud, et ikkagi täiskasvanu on see kõige esmane, kes seda last saab toetada, kes ta saab välja tuua sellest raskusest ja see tähendab seda, et me ise peame enda eest hoolt kandma eelkõige. See on seal juures nagu kõige tähtsam. Ja mul on siin siuke väiksed punktikesed toodud võib-olla siis soovituste näol haridusasutusele, õpetajatele ja siis ka tegelikult kodustele. Et ma ei tea, kas mõned Ukraina lapsevanemad või ka Eesti lapsevanemad vaatavad, ma loodan, ja siin teie seas on ju ka lapsevanemaid, et tegelikult need kehtivad meile endale ka, et see ei pea üldse olema nii eriline olukord, nagu on Ukraina laste puhul, aga jällegi meeldetuletus ei tee paha ja nüüd on muidugi väga halb on seda lugeda siin, ma panen tähele, et mul ta arvutist paistab natuke paremini välja. Ma mõtlen, kas mis ma tooks esile on kõige esimene punkt siit õpetajatele, et hoolitsege palun enda eest ja otsige abi igalt poolt, kust seda on võimalik saada. Selleta lihtsalt ei saa, sest mina olen ka kokku puutunud ja näinud, et tõesti õpetajad on väsinud ja frustratsioonitase kasvanud väga palju. Et enne ei saagi kõiki neid muid asju teha, kui ei ole endale abi otsinud. Ja tunnetest on ka täna räägitud, aga jällegi toon selle esile, et nii koolis kui kodus on see nii oluline, et lapsed saavad ruumi oma tunnetele, et need võivad esile tulla, et need ei ole valed, need ei ole halvad. Mis iganes kujul need siis ka ei tule antud juhul. Et lubage ruumi neile, aga see algab jälle sellest ka, et te lubate ka enda tunnetele ruumi, mis on võib-olla kõige raskem ülesanne. Ja ma ei tea, miks mul see nii südame peal, see on natuke naljakas, aga mina panin selle hommikuse kontakti.
Tundub natuke nagu naljakas ja väga võib-olla spetsiifiline asi, aga hommikuti meie eriti ärevamatel inimestel kortisooli tase käib niimoodi laest läbi ja ärevust kogevatel lastel tegelikult täpselt samamoodi. Ja jällegi ei pea olema selleks kodus üldse Ukraina laps, aga ka enda lapsega. Et hommik on tegelikult üks väga hea aeg, kus pöörata tähelepanu füüsilisele kontaktile, lapsega suhtlemisele. Et see ei pea olema pikk protsess, kas või natukenegi, aga see võib väga hästi aidata tema aju rahustada ja valmistuda eelseiseks päevaks. Et selline väike spetsifikatsioon. Ja siis siin keskel on mul suurelt veel kirjutatud selline küsimus kõigile nendele, kes on kodus ja seal haridusasutuses, kes puutuvad kokku lastega, kes ei tule endaga väga hästi toime, siis lihtsalt küsida endalt ka, et kui mina olen tõesti ära teinud selle, mis ma kõik teha saan ja ma olen oma vastutuse võtnud, siis kellega ma seda veel jagada saan. Et natuke enda pilti laiendada ka, et koolis on võib-olla siis nii-öelda oma meeskond inimesed, võib-olla ka väljaspool kooli tuleb vaadata ja kodus on siis oma väljakutse, et leida seda tuge, et jah, võib-olla Ukraina peredel on see omaette väljakutse, nende jaoks ei ole see võrgustik siin nii suur, aga sellegi poolest on küsimus, mida enda käest aeg-ajalt küsida, et kas kogu seda koormat, mis ma enda peale olen võtnud, ma saaks ka kellegiga jagada. Ja tegelikult see slaid oleks sobinud võib-olla kuskile sinna keskemale poole, aga võib-olla veel kord hea meeldetuletus. Et laste oskus kommunikeerida ei ole nii hea nagu meil, siis neid vältivaid lapsi võiks tähele panna, nii enda kui Ukraina lapsi. Ja tähele panna ka enda reaktsioone. Et vahel me täiskasvanud ise oleme ka eituses, ehk siis tegelikult ei ole valmis neid raskeid tundeid nägema teistes ja see kõneleb sellest, et tegelikult ilmselt ka iseendas. Et võib-olla see on hea koht, kus mõelda oma reaktsioonide peale meie laste tunnete suhtes ja peatuda korraks ja vaadata, kas saab ka teistmoodi. Sest et kui seda mitte teha, siis on oht, et me tegelikult süvendame seda raskust, mis lapsel antud juhul on ja trauma puhul veelgi. Vot. Ja sellega ongi kõik. Väga tänan teid kuulamast. Aitäh sulle. Kas sellise targa jutu peale julgeb keegi midagi küsida? Mitte keegi, jah? Aga näed, meie seas on julgeid mehi. Ära sa mine kuhu. Ei lähe veel, jah? Ikka tahetakse küsida. Hallo. Ja. Tere. Tervist. Mind jäi siin algusest peale või minu mõttes jäi kinni selline asi nagu klammerduvad lapsed. Eks kui ma nagu enda töös olen tihti kohanud selliseid lapsi, kes kipuvad nagu klammerdama, kui ma olen nagu näiteks rollis, kus mul ei ole võimalik lapsele pakkuda seda rohkem nagu süvitsi minekut personaalselt, et kuidas nagu võimalikult elutervelt siis selliste lastega antud hetkel nagu käituda, et kui mul on selline olukord, kus ma ei saa nagu väga süvitsi minna, et kuidas ma neid nagu saan sellel hetkel toetada? Esimene mõte, mis mul pähe tuleb, on see, et anna see, mida sa saad anda ja anna maksimumi sellest, mis sul on tol hetkel. Et isegi kui see on piiratud ja sa tead. Tunnen, et ma olen võib-olla natukene ebakindel sellel hetkel, et ma kindlasti pakun neile selle tähelepanu sellel hetkel, et ma teen nagu vähemalt seda, aga ma ei tea, kas see nagu piisab või kas see on nagu õige sellel hetkel. Esiteks ma arvan, kui sa teed seda siiralt ja südamega ja sa tahad anda seda, mis sul on anda, siis see on juba õige. Ja teine asi, mis ma ütleks, on see, et väga tihti piisab sellest, kui sa lihtsalt näed seda last seal, selles olukorras või tema seisundis, kus ta on. Ja jällegi, kui sa saad seda talle väljendada keeles, võib-olla kehakeelega, et ma näen sind, ma näen, et sa tahad tähelepanu või ma näen, et sa vajad seda teist või kolmandat.
vahest juba see annab talle piisaval hulgal tolles hetkes, mitte üldiselt, aga selles hetkes annab talle selle tunde, et ta on nähtud olnud ja keegi on päriselt temaga kontaktis olnud. Ja see ei tähenda, et ta peab sul kogu aeg tõesti jala küljes päev läbi edasi olema. Et muidugi sina pead oma piiri hoidma ja sa tead, kui palju sul seda ressurssi on, aga anna ja ma usun, et sa saad seda teha ka, et lihtsalt anna talle mõista, et sa oled teda näinud, et sa tajud teda, et sa näed teda. Ja see on väga tervendav. Ja ega siin rohkem ei olegi teha. Üle oma varju ei saa hüpata. Siis mulle tundub, et ma teen õigesti nii. Väga hea. Aitäh nii küsijale kui vastajale. Järgmine küsimus, palun. Teate pulga. Ja küsimus või võib-olla on niisugune mõte jällegi see laiendus, et avatuse tekkimise tingimuseks üks tingimus väidetavalt pidi olema huvi. Ja et kuidas seda huvi tekitada on võib-olla see põhiline osa, et kuidas tekitada huvi. Sellele järgneb see avatus ja siis see koostöö. Kas ma saan õigesti aru, et seda huvi nagu justkui siis iseendas või seda täiskasvanus siis selle lapse vastu? Nii iseendas kui ka ütleme, et see noor, kes on seal võib-olla hädas ja on suletud, et kuidas ja milliste meetoditega seda huvi temast tekitada selle ümbritse vastu, et ta sealt lukust välja mukkida. Et huvi tekitamine minu poolt, aga võib-olla ka eakaaslaste poolt. Et kõige rohkem, mida ma ise olen märganud, on see, et sama Ukraina õpilaste puhul, et kui toimub huvi tekkimine, siis on kogu mäng ära muutunud. Ja, täitsa nõus. No, jällegi, ma tundub, et see on see sama kohalolek ja see kohalolek ilmselt sõltub väga palju meie enda väärtustest. Et kas me antud hetkel, nii väärtustest kui enda ressurssidest tol hetkel, sest vahepeal see huvipuudus ei olegi võib-olla nii väga huvipuudus kui see, et mul ei ole tegelikult jõudu. Et ma lihtsalt olen nii ametis oma asjadega või mingite muude probleemidega, et ma ei jaksagi huvi tunda. Võib-olla see on koht, mida nagu lihtsalt mõelda ja vaadata. Siis see huvi noortes, mulle nagu kuidagi mulle tundub, et tegelikult neil on justkui nagu see loomulikult olemas, aga jällegi võib-olla meie saame eeskujuks olla seda huvi päriselt üles näitama ja see on natuke keeruline koht, sest ütleme, ongi näiteks kui mõni Ukraina laps või ka meie enda laps on selline, kes on seal vältimises kinni ja tal on väga raske ligi pääseda sellele, mis temaga tegelikult on või mida ta tahaks jagada. Siis mis mina olen näinud ja praktikas näinud, kuidas see töötab ja ise seda praktiseerin, on lihtsalt jällegi anda mõista, et kuule, ma näen sind ja panna tähele võib-olla mingisugused väikeseid muutusi tema käitumises, tema emotsioonides, tema kehakeeles, olla selle inimesega kohal, sest see, kui me tunneme, et meid nähakse, meid tajutakse, isegi kui see on hästi ebamugav ja harjumatu, siis see tekitab ikka sellise natuke nagu hea tunde, et ma olen nagu täitsa olemas, et võib-olla võib ennast rohkem ka olemasolevana näida ja noori võib-olla juhendada saabki seda, no nii nüüd, see mikrofon tahab ära joosta. Esiteks teadlikkust tõstes, et neile ka nagu seda rolli andes, et nad võivad olla nii tähtsad inimesed, kes saavad aidata selliste asjade muutumisel kaasa ja anda neile võimalus neid küsimusi küsida. Sest mulle tundub, et tegelikult noored on nagu huvitatud ja nagu tahavad, aga võib-olla vahel ei julge ja ei tea täpselt, kuidas seda teha. Ja midagi ma tahtsin veel öelda, aga mul ei tule see enam meelde. See on väga siuke küsimus, millesse võib väga palju nagu sisseda siuke lai ämber, kuhu palju infot saab panna. Aga ja kuidagi see kohalolek ja see tähelepanek, et veel üks asi, mis ma ütlen, et kui me lubame iseendal olla kohal, siis me tundub, et see nagu tekitabki seda huvi nagu juurde. Me ei pea väga kunstlikult tegelikult midagi tegema. Piisab sellest, kui sa alustad ära.
lihtsalt annadki endale ülesanded, nii nüüd ma küsin ja olen uudishimulik ja vaatan, jälgin, et meie aju hakkab nagu genereerima edasi meie eest seda, et me ei pea minu meelest väga nagu tõesti kunstlikult võimlema seal juures, et natuke iseennast usaldada ka selles protsessis võib-olla on see, mis ma ütleksin. Aitäh sulle ja küsijale ka. Ma arvan, et see Villeri küsimus on ajendatud sellest, et me Klapp Ukraina matkadel näeme näiteks Eesti klassi, kus on 2-3 ukrainlast sees. Nad on võib-olla juba mitu kuud, juba kevadel käisid koos koolis ja need Eesti lapsed ei ole kordagi huvi tundnud, et kes nad sellised on. Ja siis nagu metsaisa teeb seal mingi sellise intro ära, et küsib põhiküsimust ära, et kuule, kust sa oled ja sa selge, sa ukrainlane, sa eesti keelest aru ei saa ja okei, hakkad nagu seda huvi tundma, siis juhtubki lõpuks see, eks ole, et ole kohal ja tunne huvi. Ja kevadistes laagrites oli meil seda samamoodi ju, me nägime seal ka klasse, kes tulid, kus olid Eesti lapsed. Ei olnud kordagi huvi tundnud, kes neil siia klassi juurde on tulnud. Ja mul praegu lihtsalt kargas üks mõte veel pähe, et jällegi ma ei tea, kui palju nendel lastel on infot, kes need lapsed on, et kas nad nii palju teavad, et nad Ukrainast on. Võib-olla lastel on ka teatud hirm. Nemad ka ei tea, kuidas nende lastega võib-olla suhestuda või üldse, kas midagi tohib küsida ja kuidas neile ligi astuda. Et vahel meie lapsed vajavad ka nagu normaliseerimist, nende tunnete normaliseerimist, et kuule, et see on okei, et sa nagu võib-olla ei teagi, kuidas päriselt nagu selle olukorda minna, et kas sa vajad minu abi näiteks või siis oma eeskujuga lihtsalt see ära teha, et ei olegi vaja seal jällegi väga palju mõelda. Just nii. Kas meil on saalis veel küsimusi? On. Meil on väga aktiivne publik, mille üle meil on ainult hea meel. Kuulsin. Kas nüüd on kuulda? Jah, aitäh. Mina otsin tegelikult kinnitust või ümberlükkamist sellisele olukorrale, mis on tekkinud näiteks Tartus Annelinna vähemasti selles koolis, kus mina töötan, kus meil on päris palju Ukraina õpilasi ja kus on hakanud ilmnema sellised topeltstandardid, millega õpilased peavad toime tulema, eriti need, kes on vene peredest pärit kogukondadest, kus on hästi palju sellist venemeelset suhtlust. Nad on circa 35 tundi nädalas on koolimajas, kooli olukorras ja siis nad lähevad koju tagasi, kus nad oma sellises venemeelses kogukonnas siis on. Et küllaltki raske on, ma otsingi kinnitust või ümberlükkamist. Äkki ma olen õigesti teinud, aga mis on sinu arvamus, Maria? Kuidas tulla toime nende topeltstandarditega koolis õpilaste puhul klassis? Kas ma saan aru, et see topeltstandard siin antud küsimuses on see, et koolis peaksid käituma või olema justkui ühel viisil, aga tegelikult nad ise on täiesti teisest ja tegelikult sellist mingit varjatud passiivset agressiivsust võib tajuda ja sellega on küllalt keeruline toime tulla ja näppu peale panna. Et see on nüüd siin ja see on nüüd olemas ja sellega peab tegelema, aga see võib lahvatada üsna ootamatult ka. Jah, ja on teadaolevalt vist mõnel juhul nagu on plahvatanudki juba. Ja kooliväliselt samuti, mitte ainult koolimajas sees, eks. No jälle minu nagu esimene mõte, mis mul peas tekib, on see, et kui palju jällegi lapsed üldse saavad rääkida nendest asjast, kui palju nendega räägitakse neist asjust ja tunnistatakse ka võib-olla seda topeltstandardit. Et kui see üleüldine õhkkond ja võib-olla reeglistik või ettekirjutus on, et me ei puudutagi neid asju, et kuidagi peame lihtsalt igapäevaselt hakkama saama, siis sealt see passiiv-agressiivsuse tuleb, et surutakse, eks ole, maha, otse ei saa väljendada, samas on sisemine konflikt enda sees ja väljapääsu justkui nagu ei ole, sest sellest ei saa rääkida. Et mulle tundub, et siin on kooli juhtkonnal väga suur roll, õpetajatel endil, iga klassijuhataja saab oma klassi sees vaadata ja mõelda, kas need on teemad, millest võib-olla on mõistlik ka rääkida. Jällegi tuleb võib-olla mõelda, missugustes kollektiivides, kuidas, kellega omavahel. Aga see on üks mõte, mis mul pähe tuleb. Ja selles mõttes kui otsida niimoodi kinnitust ümberlükkamist, siis siin ei ole vastu väiteid, see tõesti kindlasti nii ongi. Et osad lastest on veel omakorda teistsuguses konfliktis nende standarditega, jah.
nii et siin appi tuleb nii nagu meie esikõneleja Aivar rääkis, et kogukond on see, mis saab ilmselt aidata. Ja tõepoolest, ma arvan, et see on sotsiaalteadlastel on ilmselt praegu väga huvitav materjal vaadata, et mis siis nendes kihtides ühiskonnas toimub ja kuidas see üldse nagu on, kuidas see lõimumine saab üldse pihta hakata või kas ta üldse hakkabki enne, kui ta ära lõpeb. Mul on veel üks mõte, et võib-olla seda küsimust saab küsida ükskord veel pärast meie Ukraina kolleegi käest ka. Võib-olla tema saab oma mõtteid sinna veel juurde lisada. Meil on üks tark inimene, kes saab jagada oma mõtteid ja et ma lihtsalt ütlen, et võib-olla see küsimus võib pärast veel kord kõlada või näiteks selle juurde tagasi tulla. Miks mitte? Aitäh. Kas meil on veel küsimusi saalis? On. Suurepärane. Sa jaksad veel? Jaksan. Väga hea. Ma muidugi ajast oleme vist väga üle läinud. Aeg on suhteline. Mul lühike küsimus. Et kes täna märkab läbipõlenud õpetajat? Selles mõttes, kas see on teie professiooni kogukond või kes ja kuhu selle sõnumi viib? Ja üks nendest märkajate esindajatest võib olla tõesti näiteks minu enda siis professiooni kogukond või meie ameti esindajad koolides ja olen kuulnud päris positiivseid näiteid koolides ja lasteaedades. Positiivsed näited, kus õpetajatel on abi saadud ja niimoodi hästi diskreetselt ja empaatiliselt nendel õpetajatel kõigepealt ise on vaja vahel üldsegi nagu näidata, mis olukorras nad on. Vahel nad lihtsalt ei ole võimelised seda ise hindama, kui asi on juba nii kaugele läinud. Et on ütleme, meie siis ameti esindajad, on kolleegid ja juhtkond ka. Et jällegi ma saan aru, et koolides on praktikad väga erinevad, et kusagil on nende asjadega paremini järje peal, kusagil mitte nii hästi, aga supervisioonid, kovisioonid näiteks minu enda, ma ei öeldki enne, et ma Tartus töötan lisaks muudele asjadele, et töötan ka hariduse tugiteenuste keskuses. Seal me näiteks korraldame õpetajatele kovisioone, kus on võimalus kokku tulla juhtumeid arutada, raskuskohti arutada ja tegelikult minu meelest see on veel üks koht, kus on võimalik natuke nagu peeglisse ka vaadata, et kuidas mul päriselt läheb ja kas ma vajan rohkem abi, aga see on keeruline, sest see abi küsimine on veel omaette protseduur, milleks ei ole ka alati inimene valmis. Et ta võib olla küll läbi põlenud, aga see ei tähenda, et me saame tegelikult teda nii aidata, nagu ta võib-olla seda vajaks, sest et ta ise ei ole valmis seda abi vastu võtma või ka küsima, kui keegi teine ei ole märganud. Aga neid märkajaid on ja vähemalt oma siis ameti sees ma näen, et me töötame ka selle nimel, et aina rohkem seda teadlikkust tegelikult tõsta õpetajate seas ja teiste inimeste seas, keda see kõik puudutab. Aga see võtab aega, see on see kurb asjaolu, et see kõik võtab aega. Aitäh. Kas saalis on veel küsimusi? Paistab, et ei ole. Suur aitäh sulle. Ja teile ka suur aitäh, väga huvitavad küsimused.